La naturaleza tiene un mensaje para ti. La energía eléctrica es bienestar para todas y todos. Al usarla, recuerda que cada gesto cuenta. Por un país orgulloso de crecer en armonía con el ambiente. Dile al mundo, soy consciente. Consumo eficiente. Recuerda ajustar tu aire acondicionado a 23 grados. Para bajar el consumo eléctrico, cada grado cuenta. Soy consciente. Consumo eficiente.